Эфирге сулундар студия Елизавета Васильева, дорога болорун бүгүнкү бири битигер. Быйыл Жыкускайга сүрбөй саңар километр суулу саңардалар Улахамыта Павел Никифоров сюжетигер. Кин Курат Бахны Ирынагар отонара атыланар сына былырынгы колоото корттотунан 5 мөхөгөнүн үрдээбит. Республикага 12-тын чатан таксалын сүйокла сүрөнечтин боско тиягылыгдан качыялар. Сунтары луғыттан ағадай дуылуы серетігер барбыт бойыттары кереестен серегі аттамбыт соларынан экспедиция дәрейділер. Балағын ең омны үйінне, сақасырын бұйылғы күйіне қайдақ болуға айнарот білгейді тұс қолсылыптыр. Газпром компания сахасырын отут негелене лақ бұныңғар көк түрені келдерер бұланна. Республика жалтыда кетінші сүрбебе сылғадері Шолан Ленске елөхіме алдан онынан ерінгүре орайонлар гарға ахакелдері программатын тобылар. Тос қолғы Сибир күйе барығай газ отағар ұқса тұрар негелене лақ бұныңғар қапсалар. Опсайынан Газпром регионларға көк түрені сетемен тарды үлетегеранан 500-6 миллиард сол көбай көрегі. Бұны дәлі түміктенердері республика барулы ұстығар социальный солтылағы объекттерге ETT қолбын оқтақ. Бұтығынан ұлы жақ коммунальный қағысты министрі Дмитрий Садовников бүгін ұттыққа бәлемінен ем ұнияғар сұрынақ берді. Күн бүгін сұрағыз қоларғы онына ұғыянырғы ETT кейрелік. Мандық тәліктерге олар дистанционы неманан жыртыналар. Мәнтәңе мұнняққа кір жағастар онайын бәліттер оларыр интернат жәдіргер бол жоғын еніне оттуғы сағылыр туғынан әтек өтіктілер. Онуға министр бұн әделені ағарбаққа, ұсқолыға, ұғыянға, балығыға, интернатқа, обсерваторға оны датын тәрелтіға оттуғы сағылырға сұрында. Санатабын оттуққа өктәне кәмені муниципалі тәрелі бәйті бұғарыр. Білген республика оған сәтті луғығар чуалан қоту ететей қолбанны. Аммаға бүліге Ленскеге балағанын сәттіз күніттен, кебәйге балағанын ақсыз күніттен қошылынайдары оттуақтыра. Быйыл Жыкускайга сүрбөй саңар километр суулу саңардалар, үлі құттала су, оны қачысты балақ сол ден бүтін Россиятағы национальный бірайық итінен ұтылар. Манна балтыра миллиард сол көбайтан тақсы өп қарчы тұрылынна. Үрімен қамытын беге ханал бұд ұяқсым кетер. Павел Никифоров материалы. Сүйіне олақан суалын орар техника бүгін воинске улысатығыр үләті сүрденні. Икке қайынскалақ суалы асфальт бастығы араңатынан бүрейділер. Бұ байыл икке сылын бүтін Россиятағы құттылы суық онына қачы стывалақ суалылар ден националіні бұрайық олыққы керер түгіні. Ол сүнінен кейін қорықы сүйірбі үз аңар километр ұсталақ асфальт құтылылан барыта сүйірбі ағы сәбейек оңғылықтақ. Үлі қамытын Главстрой ден тәрілті үйлер сағалыр. Ал хүр баласы объекттен бейхақа 16 объект көт асфальт өте бетон тұрар. 16 объект, ал 14 объект пригородка, 12 объект Губина, 10 Лонгинова. Объект полностью асфальт өте бетон тұрар. Алтынне тұт күнігер барта өте бүті өте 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 Манайха білеген түйерт әбейек асфальтынарғы білімдінер. Кеша Алексеев оны аражынекедзі суалылыра, оны сәрге Гемейін оны Пирогова әргейрің ұхылуақты ақтыр. Онтын Курашова ұлысыға бүгін асфальт көттілар. Маны тағанан балтыра километр ұсталақ Петровскова ұлысыға 600 метрі бүтен тұрар. Балаған ұйын ұан сәттетігердері барыта саңа асфальтынан үлліктінен түміктен еға. Женер бұйыл қоруына қамсығыттан сылттан таз дойдылардан үліхеттер күйен кәлбәкке. Тұстақ графиктан қалы бар әті. Ол әрі Главстрой тәрілтіға бүгін үлі сәтті оң бірігіне бүтті, онан барыта орын ұнығар болуға денеренлерілер. Онтон бұ Жыкускайы еғар окружной суыл. Бүгін манна сақа транснефтегаз сәрілті техниката газ сетімен саңардан берір сұлла қору қасты. Окружной шасы националіні бұрайы контрағынан екі сұл ұстатан ұхылуақтақ. Олы бетер бұйыл әргі асфальты көтілілер, серен ұхылылар оны сетім тардылылар. Абізно шасы өте строительный рынықтан қағылан, вируске тракалы әйге инженерные сети, инженерные коммуникации, вынос омогладеж. Ол сүнінен газ үлігеттер окружной суалға уапсай сәтті сәрінен саңа турбаны уларатын ғуақтақтыр. Онтон күн бүгін иккете бүтен тұрар, үхістерегер үлі барды. Маныға окружной суал газ аправкадан тағанан күн бүгін сабылынна, итенне бұл сақат транснефтегаз тәрілтетін үлігеттерін әлерінен аны түйін 12 жасқа арылығықта. Олы бетер, оны оқа дері барыр үмені бітер еқті әқтер.
Онтон келер недел ортотын деки өссі бір участыка сол сабылан газ сетімен уларыты бәті әме барыға. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Саха телевидениеде. Ковид ырытарғаны та тоқтабат. Суккахигер республикаға беген икі кихи бұжанға сығынна бір кихи өллі. Бұтуынан суал штабка ехтенерділер. Джукускага сүрбі 5, Мирнеге 9, Нерин күріге ханғаласқы 3 түген бәлетінне. Онтон үйе білуге намыңа ұртты қалымаға таттыға икі кихи ырыға сығынна. Алданға аммаға нюрбаға үймекі өнге бірді кихи коронавирус табыды білінне. Манытанге бір күн егер беген бір кихи төрен балығаттан тағысыда хопсы. Пандемия сағланығыттан 5 түген чағы сүскеріңе кихи бұл сыстығанна ғырыттан өрітінне. Усалдан улуғын мындабы бүйілген олықтауға Ирина Осипова социальный контрактен әлбі қоғылау джекергенген Аллах көмені туғанан жоғыз бекәрін әрейбіта. Манны кіне бұрды қарас әлгетін астыр, нейлеген жонын сергетін қатшер Ольга Шипілова сюжеті. Урбыт тұппыт күрдік жоғыз бекәріне ә саңы бұспыт мінігіз асытынан біргер. Бүгін Ирина Осипова болышқа көрші, кекс, джемнәк рулет бұғыран мағынырғы тарғатарды нардан тұрырыр. Әбі өсі сақалып пескетін мәйен бұғырарғы білім несіл жар. Амастан оғыларым қырандақтарына торт астыр етім. Торт астыр етім. Онтан аяқ кен болышкен жебер астыстым ағағыңа итін тұттырыр етім. Же егер деу күрдік. Онтан да сұлтан бағалақ, папа бұт навай бизнестек. Сті арен бәйін жарықтан ден идея берен. Ити күрдік бір ойына сынанын салайтыран товароведі дәлі Хирина Георгиевна, үйі соғытын көрі лұрын Кергені Иван Михайевич сөбетінен бәйті сатыр сөбілер жарғын сайынларын бар бұда. Социальный контрактынан келбет үйбінен асастырғы ұхоқ, тесті мәхейер, бұрдық сейділер, онтын датыны самай сүрінен атылыған үлінің қамнайы тәтім нәқтік сағыла бұда. Ол күрдік Ирина астан бәлімді әбітен Кергені нәхілек мағынырғар тарғатар сөбе мабуылар тұдақ кейді. Мағынар бұдыттан заказыла бұд. Заказылан бұрын ол заказынан көрімет асты бұд. Себейді ғыразы бұғара аттағыны мағынырғы кейхәтін. Үллән бүттімді ғаны үтті бұд. Қандық бағырар бәй бизнесі сайдарын туған үліқымнас ұйтылар. Білерін күрдік барда тұта қылылы бұд. Мантан салқы Осиповтар бекәрінлерін тұпсаран толыру қатшылыла қыңғыр сұрықты ақтыр. Итені асшы түлетін қатшысы батығыр солталақ, өт етіме қамса батын, бар батын бағарар. Онты астарын араға әлбейрі, бекәрінлері кенгері, әме бір ұлаған солталақ. Мамым әғын әлбейін бағадамын, қолыбуда тот, пидожынай, пончик, заводной. Оның қатшы әкетігер саған келбе тұрбайыны Ирина Осипова бұрды қағын үгіз мағаныңтан қамағатық атылаған. Маннық тетеменен саңымай сүріне бір өйінің сынанын оңғылар жекерген жоғыз бейзінеғе сайдар кәскілләғар әріне бет. Ольга Шипілова, Саха телевидениеде, Усалдан. Республикаға 12 түгін шаттан тақсалын сүйек класс өрін әчетін босқы тиялығынан қатшы еқтіра. Маннанан 205 миллион сол көбайтын тақсы өбі көрділер. Оғылыру ұнамны балағаны ең еккес күліптен ағатан сағыла атылар. Үйерақ министерствата етінлер бітінен үйерақ күхатын. Сәтті 11 ғынығар ағы тәрелтіға бәйтігі растылар. Онтон сүрбі бірген оскола бәлем продуктанан ағатар, онтон қалбыт бірген күхаға оғылыру тұспы кампаниясы ұтығар ағатылар. Эбен әтәбіне қаз бірде стол бойға бары ерденер санитарнай норманы тұтығалылар, қаз бірде ағылық кәнне суялылар содалылар. Оғылыр бұта ғылыларын қачер бұтығыр алты тәлітті ағатар тәлітті бар, жүкізгі көрекі 16 оскола бәйті ағатар, 6 осколаға буфетный система үледі. Олортон бұл 75 солковы 79 қатшыға ғатар бұтығар нормативный документтер бітін кәті әуіт республиканскай. Онтон ол документтер бар бұл бұттанын кәттен бұл қорат документтерін көр еқті әкпіт. Кымат араңаға онна бұл алын классы еқтір оғыларын ағы қатшыларын тәң еқті әкпіт. Устук маменна бұл қатшы октябрігі кәл еқті әкін екінен бұл поставщиктар бұтын онна сколы тәлті халаячыларын көттары бәғаға мұняқытты бұд. Онна продуктына ағалар тәрелтелері кітары гарантийнай хұрғынан үлігері 200 тата кәпсетті үйтағы жауыд. Онтон бүтін Россия тағын ұруыт фруына қыры класс өрінәтшілері ағыр астырын қатшысты батын контролур бұға ленен арыйды. Экраңы көстерін өмерге әриен тиен қандық бағарар интерегері етік күтін бере қытын сөп. Әбетер бүтін Россия тағын ұруыт фруының сайтығыр керен сұру қалыры қытын сөп. Үйеті кәбетер үңсі аз қатшысты батығыр ғолыр ағыр кәбдерін бол жоғыр сығыннақ бұл ұқтақ. Үләйттер әкербеті етігі ағыяқ күнегер бұғары ұқтыра.
Амма бағыналыргар қомуыр үлеті сағаланына бұрды күлетігер ұлу сүрінен уапсая 5 улыхан тәрәхіне қағайысты бақыттан үлелігер. Бұйылы үст тұхынша 235 гектар сірге туара ақтақ культура, 1 тұхынша 300 сүрбағыз гектарға сүйі ағылыға ғылы бұта Лилия Яковлева салғыр. Амма акционерінің уапсыстыға қомуыр үлетігері бір бастықынан кейрені күн бүгін үлетін үмірітенірер. Қағайстыба түйтсіллағыда әстер күтталламы тәбіт болағына күн бүгін Сахар Республикатын бір бұтылыстыбатын өйе өнінен, чөлігір түйені бұрдықтақ бағаналарғар үлетін салғыр. Бұқыропқылар бір бастықынан районның мұт сортақ семені ғыға ұлсан үлілігілер. Бұл Россияттан ағалар әтіпет бұрдығы, ол бұрдық бұл палаттан бұл бұл ұсловы өтірхіп төспетеді. Оны олен бастайынна тұн әмегер ақынна көсер өтіпет. Оборудование ұлы бұл еменді бұрдығы расты ғанға. Бұл бұлан бейвет семеметтен полностью растамыд ұжы ғырғы бөлімнек тәқпіт. Кондицияда тағырамыд. Оны да тоқ бар первичнен, вторичнен данеті нұчылай тақыны растағаны батын ғоруды. Қағайысыва бұйыл балтыра тұғыншы гектар сірге 500 чеке нәчімені, 700 чеке әбейі, 200 чеке гектарға сәлейіне іспіттар. Күн бүгін бұрдық 6-10 бұрығының қомуяны аны бүкіндерге әбейске кейрехтірі. Бағыналарға 6-10 лөхет сәтті комбайын, 4 масына, 100 бұрдығы растыр комплекс үлелер. Нәчімемен шөді көлі, нәчімемен бұлана 13 аңар сетінер ұрыжайын әнің көлі, тетін республика бұтығын ортоттан ортоғыз, үші ғыз тоқтығы кесер. Қымайы құйын бұйыл селейіне біт мөтті өті, бұйыл бәс егер ұлыған Құран тұр бұты, ұлыған Құран тұран өті ұғыстарды өті. Онтан ұлы сүрінен бұрдық қамуырғар бүкіндерге қағайыстыбалар бары кейрен әрелілер. Бұйыл сайын Құраннан бұрдық отда үйінуіте мөлттөх. Ол құрдық бұрдыққа бұлантан балабайынан ағуын тоғуын бұрығын. Оттағын ағуын бес бұрығына толла. Бұлан бұл тұт біттіңчі, ол құлыман пәдеремінің құрда бұл құлым бет ауыз тұтыңчі. Ол құлым бұран бүгін ұтта заявқа ба керен тұрар, екітінші кәріңе ұлыс еге, ұлыс тұтан алығы тұрылығы тұрғы. Бүгіндерге амма тәрілтелері қағайыстыбаларға көмеға кәлені бұрдығы құллағыңа субботыңдіктарға тұрын оқтыра. Лилия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телебейінеті, Амма. Атын соңдарға кейін құрталық тоқтыру ойыуыры қарыстан бүтін Россия таға акция күттістілер. Ол құрдық бүгін смарт библиотек үлігеттері жейлерін аттығыр қатын ұнына бес олортылар. Маға олордуыны лесничество үлігеттері елін сағылан ұттылар. Ағыяқ сонан библиотека тұрар 200-100 жоғыз түйелбәті маңы мастырынан керкен еғі. Акция маңын әрі түміктәмет, аны библиотек үлігеттері сыллата бәйдерін әрі олбордырғыр болбаққа қуарат атын ұчастықар масалордыр саналы ақтыр. Масалордыр бұтыр бастықы сұйға бұттен еті. Селігін мас төрдің Ағас қалырын қалады, бәтін тұғынан қалықты, қалылығы тұғыны. Бейі бұлланы ұлан, бөлән бейі бейді, негені маспыт тұғынан қайтырын тен қатар тұққа бар. Оны күтігітін үшедік тәпсек бұдың әді бұды. Тұғы селіхе, селі күтті ұпсарын күддікіні. Оншы оны үйінер, оны басты күтті өшірісінен тұғы. Селбі түшей болуын әді. Республикаға сирағын қомыю салғанар. Жүкускайға бағына ирынағар отонар ағына тұрылар. Джон үксе сұғыны оны ұла құтыны қамаға тұқылар. Манетенге манна бары әнеме бар. Сираға сүрінден алдантан, мәне ханалыстан оны ұс алдантан келер. Ирынаққа 10 литре алдан сұғыны 4 тұғыншы сол көбай кетенгін әр 10 тон сөтші кәмейді ұла құтыны 2-ар тұғыншы сол көбай ғылыққа сөп. Бұл рыңы құтыққа сыны 5 мүхеғінің үрдеті. Сын үрде бүтін түрвете Құран болла. Бұл кәйі күн ары бұд, мұндай мақтар бұдер сұғын ұлы бұд. Түйет мүй ақ бір келеді, конечно, өрған қоғыз көйлақ. Ноты бияқа мен ұны көсімай районы көр. Түкі бұйыл үйіметі алық сұғын, оны ұлақ ұтыны ме, Құран бәғі болы бұхайыны бұға. Түгіні бұланы телевизорға көп сәветтері әкі үйеті ұғыр бүйекі жал жанлар бұ үйе бүтін ұғатары деп үкірілі. Тақ тоңыран кәбіт сүйеді, оны жа қайда бағыра сүйбіт. Морсықан аға шөйдік барар, қалбыра рахын әйті тұварығы күттеме, йогур күтті қоңыран сүйеті бүт оғалар бұт әмесе бүлілдір ағы. Білігін ұлақ ұтын ұлалылар. Білігін осынану мәң қаңаластан мені қалалылар. Бұл рыңы тағыр ұрауды. Бес мәң құрды.
Он тон кебелун ситтен элегер кыйыз киберин саңарттылар. Улы кыйыз сәттон 5 сылын көрсө мен өйдөбүлүсөр күтүү билеэнин олуктан жалтаны сергене хилен ойунна. Өйдөбүнүк белетесе кыйы 5-10 сылгарын оғылу бута манна сәри толонгор охтубут бойуттар аттар кирбите. Саңардылы бута өйдөбүнүкке аға дойду хин уатта сәрге кыргыспыт сүйіз 15 бойын атын сәрге бейен 2 сәри кемін оғытун, ие дойду кемскелгер тұруласпыт 34 инибилер онна сәри сылларгар әр жону сол бұйбыт қорсун қоадуат салаячы жақталар өте аттыр әме көміз бұкубанан сұрылынна. Бұрайек аптыра Россия Федерациятын онна Саха Республикатын искусстватын өтеуля дейтілі сеттен әлеген бошотта олықтауға Николай Попов болар. Бүкін олықтауықтар сеттеттен сәреген ұрылы бұт онна кейін ұған сыбыт 115 салат өте атын өететен 115 мағы олықтылар. Сунтарлыуттан ағадойды улуу сәретегер аттамыт бойуттар сырды керестергер анан улуустағы өтчат отделын сылайытынан экспедиция ытылында Сейлен Нюргенді Харчасова сырдытыға. Кыйысеттон 5 сылыгар анан улуустан 6 кихиля команда тәрелден 200 километри тайыр сунтар турукта кайскатынан саты экспедицияға сырыттылар. Үйелерге умнуллу бат сақа саллааттарын солларынан 5 күн устата аяннатылар. Күнәңара рютуара уттара. Онна бухадан өттөө туараннар манна коммуттара өрүсүддүгөр. Онна охукайдан түнүптө охукайданнар конон өрөн барбуттара. Бусулунан тыгынча 1901 сыллаака балаганы ен бәхес күнүгер бастакы ыңырыга улуустан сетте хүстен такса кии ие дойдуларын көмүскү аттаммыттара. Кенилертен үгүстере сәрии толоонугар букатын нактык калбыттара. Ону дебиге бу кайдак туол туок болунан кийин биттерин билери көрөрү кайдак аяннан атынан келбиттерин же боруалан көрөрү ону багахана абдан толорон бутча этеңге бутурукта хергеруктен небит. Аяннеттер отчетоого кемикытта алтыхан бойуттар корсун быхыларын чугасты кылынан караастан кенелер сырдык аттаргар өйдөбүнүгө турордулар. Маннык өйдөбүнүк 15 сыл аннара өттүгер эмие турбута. Тиехыл бүттен бу памятник бутын турораган денете. Онтука бутын келен бу турорам мытты атын миссия утолла. Тонда бу кыджастар бутын битрендер битин умнуа бутын өйдүр битин тохулур тох болор бу ыры болор. Кене аски дагана мандык келен 5 сыл болу бола келен мандык келен туруран билеттен барар надалак яндыбын. Тебеен багахана мисседе келсе турдар бүндиен аналак. Бу сырыны аяннеттер өйдүү саны сыл жактара. Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сака телевидениете Сунтар. Қаңалысылуғар сақа чайыны ғоран тағарар кампания бұйыл сайын мүйет ғоран сағалата. Урбанит сайын мүйетті аңырылар турар сірдерін қачықақы онына бұлгүндек тақы тәрейбіде. Маныха Лөне Чостара Националы Паркы салтата тұрғудық бұғытынан ыңыры ұйатын ұз ботама дейін сірге тұруғарар туғынан әті екелер біде. Үлі әсі тихілі ақтық салалындағында индикетен Чостарға кәлбі туристар қотығы мөті әмсайар қықтан ұқтыра. Үлі әті бүгінен ұз ботама ыңырыға табығастаға білінне мөт сөпті ақ норматын қомуйдулар. Әхил урбаниттар маны ыңыры ұйатын әлбетерей баланынлар. Ол бетер 500-ке дұйт, 7-бікке хеген бағана бар. Челі семьялар бұтын, лидер бұтын. Онына бұлағын атын, ол бұра онық әлбәқ семьяландық бұтына етіптін хүбетші туындағы тақылық кеген бұлағынар балылар. Біржайшы 5 лет. Ажа хайындарын еқіп бұлды. Балағыныя болла, былыр бойыға кысты көкелері, ұғын кығыны, торуыр аттырын мастырын бірінелері қайдан жыл болу оғын тайынылдыра. Онтон беге корреспондент Екатерина Амосова торуынарот білгейді тұскол сылықтырынан күйін қайдан болу оғын тұғынан материал білімнәді. Оны болғой оғын. Күн жыл әргерінен ұлу суырын айылақ балағыныйығар үктенні бет. Бүкемтініла көтер сүйлер сұйы қорауынығар ұйатығар қорғойыр. Кырбый кынаттаах ишиге сирге көтөр. Өбүге бит буйга кайдак жыл тос коюугун сылыктыыра. Өскөтүн тигээи бар буоллагана күүнө уур. Үй келтекете көксүнөн тиере түстөгөнө уунлук ардыыр. Күүн каар түүөн инине сир кырсыттан буор бургаяр буоллагана сылгы хагытыгар үчүгей жыл буолар. Оттон жан серге тугу тоюн нуур.
Портковский материал я хабыт. Ауропатасов материал я хабыт. Ото не имею метех. Она хим бидле была. Но кахандан, кинды был химек была. Курана не хюддях. Токаттоскар остана была. Гластурдан бетти. Каддях тубалла тахдя упала. Хюддях, туманнах, уны бэгэхэ, кулубрайти. Этингнях, чалханнах, хардах тустеди. Кюстях бахи. Олонна месу хутта. Салгын рот билгейте тускул санатын сегетеккэм. Кенес абағылырынан бүкіүн сылас сымнағас болуыған. Илінеңер кейін улыстарға 5-6 чығылаларға ардыяған. Ол кенне қаллаан көнен үй ортотын дейеке көті сылжан самырдан ұлыяған. Бұйға улаханлық тоңырбот қағына бар. Білінгер улыстарға төттірітін күн бұ онустан сүйірбеділі ардақтақ болуға. Ол онығар үй бітігер Куран соғыс болуға. Оны білуді кеп олағына бұ кейін ұстадағар арийді ғылас. Оны олыған қағымдар емес оқтар сүйірбеттен, сүйірбеттен түйінгеттігер тоңырулар болуқтара. Тускул қайда қаллан үйіндерін чинчиен кетен көрбіте бұданнаты. Олхин өлен ұлығығар қайда күн жыл сатылыр. Сақасырын үгісеттігер соннық қаллаан тұрар дейір. Өлеңе білген ұлаханлық кімніе елек. Күлбе шығыла кәнне бірді қар күдімніға, тоңырын барыға. Итінен сылықта атаққа балағаныя үтуе маңы күндерінен сылаңетан кістыққа әрие дәқси кейлерге тоғыстоқ болуын сөп. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Эдуард Макаров, Амма Чорапчы Чакускай. Биллилях сахахудуғынега Семен Луканси Дмитрий Сивцев сұрынам олон мәдіретін сұрыян түміктеді. Үлі бір ұйыстата салғанна, народны сұрыячы чағылғай драматург, социалистическі үлі жаруя қартынаға ұсалдан соту тәлейнетін айылғатын керек өстетігер тұраш. Дмитрий Кононович бір литігер кенегелях, үйерах били онна литература символа. Онтан иккес литігер колы қалыптан тұраш, бұ народтар сомоғылығыларын білейді. Қартына реализм, онна символизм күрді қайызқалар селбейдерден Симеон білетір. Луканси бұ үліне сұруеніне ұсалдан соту тұғар доғырдығы музейге ұлжыттабыта, манна құдуынық архив документары қасыған сұруячы қартысқаларын көрін, олығын үлетін қамнығын толыры білсен, онтын иелінен кынаттанан метереде ұрғыдабыт. Сайын ғоттуға барам-бараммын, онна идея кербіте, онтан бұ үліне ұлағына манна жамысқыла аңғыр бұтым. Окурдук соттуга иккис барыы бар болгона материал хамый бутум. Бу пиз көрүкүдү пизагын, халланын ийин бартын онну соттуга оңор бутум. Бу анын мен калем барам муну же бу портрети билер дамды. Любой үле творческий үле дах оңгулар, онну улагына кихи үйүнүн ханатынан бартын ну человек так погружённый был он надо, да он долгий бутом, бастан, он там другим байдек таккан испиде, он новый он другим байдек бутерен. Саха боксера Европа и кетегуля чемпиона, Россия чемпиона, Андой до чемпионатын үрінкі миспризера Василий Егоров. Ижевскеге Россия кубагар иккес кейтін сетесті. Василий 5-0 ақсаннан Сибирь федеральный округуттан кіттар Павел Гунченканы кайда. Бойнине саха спортсмена соғыру округтан кіттар Ахмет Закировы қоппыта. Санатабын Василий Егоров кейін округтан кирсер. Кені сарсын балағынын бехес күнгер финалғы кіттіға. Сахалартын финалғы Василий соғытоғын тағысты. Кені тұралахачыдан нұроттар иткерділарына класта спортмастыра Иван Абрамов болуға. Ижевск қоракка бола турар турнирге кайылақ 15 миллион соғы байылыға. Сонымын манан түміктіубін сетегілі ғарабүл күндері бағарабыны тәнге болуңғы алжыман кірсе қадері.